Helo, Awen dwi o gwmni Sbarduno. Dwi'n gweithio hefo STEM Gogledd i ddangos i chi sut mae creu arbrofion STEM yn eich cartref. Heddiw, beth am i ni fynd ati i greu popdy solar? Mae yna llawer o ffynonellau egni gwahanol ac maen nhw'n cael eu dosbarthu i fewn i 2 grŵp. Egni adnewyddadwy ac egni anadnewyddadwy. Mae glo olew a nwy yn enghreifftiau o egni anadnewyddadwy. Hynny yw, nid yw'r rhain yn gallu cael eu ail ddefnyddio ac felly maen nhw yn dechrau rhedeg allan. Mae gwynt yn i'r haul a thonnau yn enghreifftiau o ffynonellau egni adnewyddadwy. Hynny yw gallwch chi ddefnyddio tro ar ôl tro ac felly nid yw'r rhain am redeg allan. Ydych chi erioed wedi meddwl pa ffynonellau egni ydych chi yn ei ddefnyddio yn eich cartref? Mae popdy yn un o'r eitemau drytaf i redeg yn eich cartref ac yn defnyddio llawer iawn o egni trydanol. Felly, beth am i ni fynd ati i greu popdy solar? Ar gyfer yr arbrawf yma, byddwch angen bocs pitsa neu bocs cacen, papur tywyll, ffoil, tab selo, bwyd ar gyfer trealu'ch popdy, enghraifft tortillas neu popcorn, cyllell Stanley neu siswrn, cling film neu mae waled blastig yn gweithio mor dda, a glud. Felly, peth gyntaf sydd angen i chi wneud ydy gludo eich papur tywyll i gaead y bocs. Mae papur tywyll yn dda am amsugno gres, felly mi fydd yn cadw eich bwyd yn gynnes, yn hirach. Felly, pan da ni'n gludo, da ni angen gadael dipyn bach o gap cyfartal ar bob ochr. Gewch chi weld pam mewn munud. Gludo'r darn arall ac eto gadael gap fach yn yr gwaelod. Fel bod gennych chi dipyn bach o gardfwrdd ar yr ochr allan. Wan da chi'n barod i dorri y caead ac dyma fydd eich panel solar. Felly, hefo cyllell Stanley, mae angen torri allan 2 ochr y caead allan o'r pedair ac gadael allan tu cefn i'r caead. Felly ddim torri y darn yna. A beth sydd yn handi wan ydy da chi'n gallu dilyn eich papur tywyll. Reit, ar ôl torri'r 2 ochr, mi fyddylech chi fod hefo rhywbeth yn edrych fel hyn. Okay. A dyma fydd eich panel solar. Cam nesaf ydy y cling film, neu waled blastig os does ganddo chi ddim cling film. A be fydd angen i chi wneud ydy codi y caead gwreiddiol ac mae angen rhoi yr cling film o dano. Okay? A beth sy'n bwysig iawn bod chi'n wneud fama ydy ei fod o yn cael ei selio yn iawn. Oherwydd dyma fydd yn cadw'r gres i fewn yn y popdy. Felly gyda'ch tab selo mae angen sicrhau bod y cling film yn cael ei selio yn iawn
Felly, wan, mi ddylech chi fod hefo ceuad i'ch popdi a i fod o i gyd wedi selio holl ffordd rownd fel bod y gres methu dianc. Nesaf, beth sydd angen i chi wneud ydy leinio tu fewn i'r bocs gyda ffoil. Felly mae angen torri darn o ffoil sydd dipyn mwy na'ch bocs. Fel eich bod hefo digon i roi ar yr ochrau hefyd. Unwaith ydych chi wedi gael o yn ei le, gallwch ddefnyddio tap selo mwyn i gadw fo yna. Felly, ar ôl i chi wneud hyn, rydym angen defnyddio'r ffoil ar gyfer eich panel solar. Ac eto, mi fydd angen torri darn o ffoil ar ei gyfer i wneud pethau dipyn bach yn haws. Mae'n bosib i blygu o i ffitio. Ac yna gewch ddefnyddio tap selo eto mwyn i osod o yn ei le. Unwaith ydych chi wedi gwneud y panel solar, defnyddiwch beiro neu bensel, wneud twll yn yr cardfwrdd ac tap selo y pen arall mwyn propio'r ceuad i fyny. Felly, wwan, ydych chi'n barod i dreialu. Felly, be am i chi rhoi tortillas a dipyn bach o gaws mwyn gweld os ydych popdi solar yn gweithio. Cofiwch rhoi eich popdi solar mewn lleoliad heulog ac hefyd mae angen sicrhau fod eich panel solar yn gwynebu'r haul fel bod y haul gallu taro ar y panel ac yna adlewyrchu a cynhesu eich bwyd. Hefyd, gallwch cau y ceuad mwyn cadw eich bwyd yn gynnes ac mi fydd y darn tywyll yn helpu hynna gan fod lliwiau tywyll yn dda am amsugno. Felly, pam ewch chi ati i drio creu popdi eich hunan pan mae'r tywydd yn braf a threialu gyda gwahanol mathau o fwyd. Mwynhewch a gwelwch chi eto.